Assalamualaikum. Qadrli o'qituvchilarimiz, assalomu alaykum, hurmatli qonaqlarimiz ham habaqdoshlarimiz. Hamımız bayram bilen barıgızdılar. Bayram bilen barıgızdılar. Егермен себуат соңқаға, ватайым рәйілді ұғышы, дауылдарда туған интернаттың, романдарға хаймақ тарихы. 1937 ел Өфі қаласында башқұрт балалары үшін дөйім білім беру мәктәбі асырға. Байысызыр халық мәғарифы комиссардары Ғыбәй Дәуләтшин менен Ибрахим Абысбаев. Директор итеп Фәхри Солтанов билдәләнә. Башқұрт балалары башқа мәктәптәрдән күсерелә, хатта өйдән өйгә йөреп йыйыла. Беренче укытучылар Хәлимә Курбанаева, Мәхмүдә Мөхәммәдиева, Рабига Кадикова, Әминә Әхмәрова, Нәфисә Илхамова, Касим Әхмәровтар. 1939 ел Зенсов урамындағы 9-нчы мәктәп бинаһын тулыһынса башқұрт мәктәбенә бирергә. Халык мәгарифе комиссары Сәгыйд Алибаев. 1944 ел аталары фронтта һәлак булган балалар өсөн 9-нчы башқұрт мәктәбе янында 300 урынлы интернат асырга. Укучылар 5-нче, 7-нче детдомдардан йөрөй, райондардан да йыйып килтерергә. Байысы Совнарком председателе Сабир Уахапов, халык мәгарифе комиссары Зәйнәшев. Балаларга диплом бирүдә мәктәп директоры Кали Терголов, завуч Мәсәлия Хайруллина, укытучылар Шәриф Чураев, Фәрзәнә Ибраһимовалар кешелек һәм гражданлык бурысы дип карай. Интернат директоры булып Юзифа Ашрапова эшләй. Мин Хәлимә Абдулла кызы Курбанаева апайгыз булам. Башлангыч класстарда укытырмын. Ватай әсәйһез калһагызда, Совет иле, Башкортстан хөкүмәте һезне етем итмәс.
тик үҙегеҙ тырышығыҙ. Бындай бәхет, был уҡыу меңдән берегеҙгә генә эләгә. Шуны онотмағыҙ. Һеҙ башҡорт халҡының өмөттәре, киләсәге. Йә, исемдәрегеҙ нисек? Асыҡ, матур итеп яуап бирегеҙ әле. Йә, кем булаһың? Мин Әмир Шамаев. Йә. Нейҙәр беләһең, балаҡай? Ағузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бик олы һүҙ әйттең, балаҡай. Тик уны әлегә күңелеңә йәшер. Әмин, Ләбиб Мәмлиев. Башҡорттарым, уҡыу кәрәк, уҡыу кәрәк. Арабыҙҙан адамдар күп, уҡыу һирәк. Аңғырайыуҙан, Уралдағы ҡурҡҡандай. Эй туғандар, наҙанлыҡтан ҡурҡыу кәрәк. Афарин, аҡ мулла менән килгәнһең бит. Әмин Бәхтигайсин булам. Рәхмәт. Әмин Әкрәм Закиров булам. Мин Рамазан Ятбеков. Теге йырсы Рамадан исемле егет һин булаһыңмы, балаҡай? Йә, улым, тауышҡайың ҡалһын билгегә, беҙгә бер йырлап ишеттерәһеңме? Әйҙәгеҙ әле, балалар, йыр тыңлап алайыҡ. Алыҫ тарҙан эйе күренәй Рәмәлкәй тауының вағдашы Рәмәлкәй тауының вағдашы Қайялағына бармай нидар күрмәй гиткәй менән ваты башы. Бөгөн беҙҙең арала иң тәүге уҡыусылар. Мәктәп-интернатты 1947-50 йылдарҙа тамамлаусылар. Академик Ғайса Хөсәйенов, Фәйзулла Фәтхуллин һәм башҡалар. Рәхим итеп баҫығыҙ, бөтә залға күренегеҙ. Һеҙ тарих, һеҙҙең хөрмәт, һеҙҙең ишан, беҙҙең ғорурлыҡ, һоҡланыу менән нурланған сәскәләрҙе ҡабул итегеҙ. Мин 45 йылда Бишәүләрдән 4 иптәшем менән Өфөгә юл тоттым. 10 көн буена онда мәктәп уҡыу йорттарына инә алмағас, бездә Ибраһим Гүлин ағай улағытта өлкә партияның өлкә комитетында эшләйне, ҙур вазифа биләгән ағайын ул. Шул безгә ауылға ҡайтырға рөхсәт итмәне. Килегеҙ, бер башҡорт республика мәктәбе бар, шунда уҡырға инегеҙ тине. Безде 9 һанлы мәктәпкә урынлаштырҙылар. Мәктәптә безде бик йылы ҡаршы алдылар. Мине
Иң тәүге партага утырып куйдылар. Анда бер генә яшь үсмер турында ул буласак бөек шәхсебез академик Гайса Хөсәенов уның бергә утырдык. Бергә унысыны беттек. Сыгарылыш кисәһе без беренче сыгарылыш укучылар инде бик матур итте. Унысыны биткәндән соң анда мәгариф министры Алибаев ага килде, Сагыт агай. Ул мәктәбебездә шунда ук әйтеп китте. Был мәктәптең бөек киләчәге бар дине. Без шунда ук әйт дигәндә мәктәбебез данлы шундай уку йортына әйләнәчәгенә шунда ук ышандык. Мәктәбебез өчен бик горурлык. Мәктәбебез изге укытучыларыбыз безгә белем бирделәр. Бөтәһенә зур рәхмәтлебез. Балалык елдары безнең яшәгән урын булды социалистик 7 урамында яшәдек. Укыдык Зинсова 49 да йөреп укыдык. Ул вакытта анда яшәгән урында утын ярабыз, утын бысабыз, утын ташыйбыз. Жан кызлар ашарга бишерә, без шунда аларга икмәк бүлешепме шундай эшләрне башкарып бирәбез инде утын индереп ягып. Ва шундай ниләр. Авыр булды булуында, ләкин бик күңелле булды ул елларга. Күңелле, бер дә кайгырмай торгайлык инде. Идел буйлап төшеп китәләр, анда картуф сәсәбез, картуф утайбыз анда, сөгелдер утыртабыз, кәбестәнле утыртып бирә шунда. Шулай итеп вакыт үтәлә китә инде. Бик күңелле булды интернатта укыган елларыбыз. Мына бүген дусым Зөбәйр Исәнғолов менә очраштым. Ул Мәскәүдә яшәй, әмма ул летчик, полковник, бик озак еллар усты. Илебезнең көньягында сүллектәр өстенән усты. Бұл безнең кадерле бала төпәй булмаһынын әйтеп, мин кайгырып, ниткәләй торгайным, кисерә торгайным аның хезмәт иткән өчен. Менә шуңа аның Мәскәүдән килүенә мин бик куандым бүген. Шура усып килдек инде. Мәскәүдән бар дөньяга төкүреп дип әйтеп. Күрге килә бит. Бергә ашып, эсеп, укып бергә иптәшләрдә. Бу безгә бергә яшәп, бергә ашап, бергә эсеп, бергә йоклап йөргән детдом балалары. Алар бит агай энәләр күк. Бер-беребезгә как братья, сестры дип әйтеп. Шуны күрге килә, шунысын йөгереп килдек дигән бит. Мен 54-нче елда бетердем. Гаиләм бергә кысаклашып бетердек. Ул да 54-нче елда. Только ул В классында, мен А классында. А классында мен был мәктәптә 42-нче елда укый башладым, 5-нче класстан. Еще Зинсова урамында безнең мәктәп ине, 9-нчы мәктәп. Шуннан бирелеп күп елдар еракта йөрергә туры килде. Ерак кайтырга туры килде. Өфөне ел һайын килеп киткәндән танып булмай. Шул хәтле матурлана, шул хәтле төзеләнә. Без бик шатбыз. 1956 ел республикала математика, художество, музыка һәм спорт буенча һәләтле яшь буын өчен махсус мәктәп-интернаттар асырга. 9-нчы башкорт мәктәп-интернатын 1-нче ханлы мәктәп-интернат дип исемләргә. Мәгариф министры Фатима Хәмид кызы Мустафина. Мәктәп-интернат өчен Рәсәй урамында 60 урынлык яңа бина һәм ятак, ашхана төзелә. Директор Сәҗидә Зайлалова, Исмагил Гафаров һәм Төхфәт Аслаев итәкчелегендә өметле һәм һәләтле укучылар төркем булып Мәскәү, Ленинград югары уку йортларына ибәрелә. Нефтехимия, төзелеш, геология, сит телдәр, техник фәннәр, художество һөнәрләре буенча бuna дигән белгечләр әзерләнә. Советтар союзы буенча фидакар хезмәт өлгеләре күрсәтә интернатскидар. Уларның байтагы Башкортстанга кире кайта һәм милли кадрдар нигезен тәшкил итә. Сөнки мәктәп-интернаттың асылы шунда милли кадр ул, тарихты белгән, туган телде һөйгән, белемле кеше дип өйрәттеләр безне. Дружина, стройся! Дружина,
посвященный поэзии, родине и творчеству, объявляется открытым. Мәктәп-интернатты тамамлаган шагыйрьләр майдан тота. Телебезгә мәдхия. Туган телем, һинең хакта берәй язмай калган бармы шигырьсе? Һин бит безгә мөгъҗизаләр иле, һин булмышың менән сихерсе. Сихерлайһың арбап зиһендәрде, затлы һүзләр, моңлы өн менән. Канат алып һинән күктән сам, куәт алып текә үр менән. Һинең менән икәү әйтеп бирдек, һөю һүзен иң шәп һылуга. Фатихаң бар бары изге эшкә, һин каршыһың нахак кылуга. Келәктәрең тулы һүз хазина, алтын көмештәргә биргеһез. Күктә янган Аллаһ кояшылай, һин олыһың. Нур сәсәһең безгә бер тигез. Һин олыһың сикһеҙ иһан төҫлө, мәңге шулай бөйөк булһаңсы. Һин диңгеҙгә кескәй бер шишмәләй, саф күңелем, пак йөрәгем менән тулһамсы. Коштар, коштар, һеҙҙең бейеклектән мин ҡарайым тормош ағышына. Юҡ-бар көйөү үҙәгемде өҙмәй, бәхет сатҡыһы бар һағышымда. Донъя ябай миңә, шундай ябай. Үткәндәрем үткән, ә киләсәк алда. Тик бөгөнгөм көләс йылмайғанда, ҡояш нурын һирпә, иртә таңда. Арыумы был, әллә аҡылмы был? Төшөнөүме йәшәү айышына? Ҡоштар, ҡоштар, һеҙҙең бейеклектән мин ҡарайым тормош ағышына. Аҫыл баҡсаларда үҫмәнем, иҫ китәрлек түгел төҫкә мин. Бер мәл төптән киҫеп алғастын, тәндәремә яра һалғастын. Һыныр тигәйнеләр, һынманым, тымыр тигәйнеләр, тынманым. Күңелемдә башҡа ғәмине, йөрәккәйем тулы сәмине. Яңғыраны йырым бик йыраҡ, ярам артҡан һайын моңлораҡ. Ҡитғаларҙы бөгөн ураймын, ҡырҙа үҫкән ябай ҡураймын. Бер рус ғалимы һуңғы башҡорт ҡәберендә һуңғы ҡурайсы уйнаясаҡ дип юраған. Юҡтай был фекергә ҡаршы летчик Әҙһәм Искужин. Ул туп-тура беренсе мәктәп-интернатҡа балалар янына атлыға. Һәр башҡорт балаһының йөрәгендә сихри ҡурай моңо йәшәргә тейеште ул. Бөгөн ҡурай моңо халҡыбыҙҙы 21-нсе быуатҡа, 3-нсе 1000 йыллыҡҡа әйҙәп алып инде. Сәхнәлә Әҙһәм Искужин аманаты, Әҙһәм Искужин шәкерттәре. Рәхим итегеҙ. Ҡәҙерле һабаҡташтарым, ҡәҙерле уҡытыусыларыбыҙ, ҡәҙерле ҡунаҡтар. 60-нсы йылдар башында ысынлапта ҡурайсылар райондарда бармаҡ менән һанарлыҡ ҡына ине. Һәм беҙ интернатҡа килгәс, Әҙһәм ағай Искужин ҡурай түңәрәге ойоштороп бирҙе. Һәм шул ваҡыттан алып бүгенге көндә Өфө Заһир Исмәғилев исемендәге Өфө дәүләт сәнғәт академияһында ҡурай специальныйсы бар, ҡурай класы бар. Бына шунан инде аңлағыҙ ҡурай сәнғәтенең үҫешен. Рәхмәт. Ҡәҙерле туғандар, бөгөн республиканың
кайһы бер төбәкләрендә курайсылар бәйгеһендә булганда курайсының курайында уйнауынан интернатская икәнен танып була. Әлхәм агайның укусы икәнен танып була. Әлхәм агайның моң мәктәбе, Әлхәм Искужинның курай мәктәбе яшәй дигән хөр бул. Бүген Аллаһка шөкер гимназияла Әлхәм Искужинның иң һәләтле укучыларының береһе Әнвар Шафиқов остазының эшен дәвам итә. Без ага әлбәттә кулдан килгәнчә ярдәм итәсәк без. Һәм тагы шуны әйткәгелә, элек без укыган сакта мәктәптә курайчылар шөгыльләнгән бүлмәне курай кабинеты дип торганнар. Курай кабинеты итегездәме? Бүген дә мөгаен ул бардыр. Бана ошо кабинетка Әлхәм Искужинның исеме беркетелһә, һәм мәктәптең элекке матур традицияларын кире тергеү өчен бәлки бу ярдәм да итер. Гимназияның курайчылар ансамбленә Әлхәм Искужин исемендәге курайчылар ансамбле дип әгәр дә аталһа, бәлки гадел булыр иде. Шундай фикер бар.